Belai no hambai, sari kaham. Chwng tini chini Choilam Bidhan Sabha bai luajijak Herma Community Hall o kaisa kok chap panda khaikha. Bwskangni 29 tarik Mongolbar Sutarmura playground o, Sutarmura playground o kaisa Choilam kendroni mass gathering bai hai khe bo jonosabha. A jonosabha o chini o Choilamni joto leaders, joto warriors rok bubagrano hai khe bo Tipra Mothano je hamjagwi tongnai, adino jotono Sutarmura phaibaidi. Ei adino chini jonosabha wngnai, birat jonosabha, around 10,000 ni upor twinai chwng jonosabha khainai. Boni bagwi chwng press meet ni bisingo jara tini o meeting phai manjakya, hai khe jara warriors bubagrani supporters, you must be come and join mass gathering on Monday, 29 na, 29 November. Adino phai manjaknani bagwi jotoni thani chwng koimung yapharo. Even a jaga o TWF, YTF, TEF, hai khe TISF, tai Tipra Motha, all the leaders, warriors, ei adino bai joto phai manjaknani bagwi ang koimung yapharo. Tini oro phai manjakha chini block president tongo.